Di sudut desa yang tenang, dua gadis kembar cilik ini tidak sabar menjemput pahlawan mereka. Kakek! Tapi tunggu dulu, mereka tidak menjemput dengan mobil biasa, melainkan dengan truk super mini bertenaga mesin rumput. Siapa sangka, dengan penuh semangat dan senyum lebar, mereka melaju, seolah-olah sedang dalam petualangan besar. Mereka membantu kakek membawakan sebagian jagung yang sudah dipanen. Kejadian lucu terjadi saat mereka berebut mengemudikan truk tersebut saat mau pulang. Walaupun akhirnya mereka bersepakat mengemudikannya bersama. Sungguh kejadian yang menggemaskan ya.